Nanyarandra tuweke ngwerere. Eke bariri. Ngukamenya arenga mabere. Umwana nyabere kanyaga nere mugondo. Ariyo se mwari tina bakora nyamubereka. Abana barenga nyumba bamubwata rende nyo abwesende. One toka ngaisenere ngusinkuri arenge kiaye wende umutigando onsi. Kira mutigando onsi bono umwana akabugo cyandika. Abayiri babo bagacha bakamoye umuciyo bono nande mate. Bakamoira bakamubeke skuru baceta amatanga bakanyora inzira umwana yacyandikete bakarora tiga bamoire rende bakikumurenda. Koragira tatagiti na bongorosi nabwate duka twakarosiri chabati na mandazi na bintu binde bikeyo na bongorosi lakini tari gutakankune na bonkora no nyina matukata tutini koragira haiga chega kariri ari guse bedroom ngorosi endagira na bisa endagira buna chabati ya mandazi na be kansiye mattress ana ringorosi endagira alafu na ringocha na ribono ririata iyo ngakorega singubuka saa 9 ninda nakame ng'ombe nacha naibekera ng'ombe ndagira na chingoko chimburi nakora namagocha na nesibe nende skuru abuna rosiri bakamandazi a surgery doctor. Watu wengi wanasumbuka hapa nje kichwa na pia hiyo ni kazi nzuri sana kusaidia watu. Mi kwangu I can forgive them because haina haja uweke mtu kwa akili na hata haizi kusaidia. Yeah. Mwancho maligereria Gusii Voice. Itukolero tole chinsemo chia Kerora. Aiga sinde kuruse skuru ya Kerora tali yale manga maiga. Oyo tete gasoba kasi kinyorukie kuri kunyamburugaga. Nongo kole turumugano bu mwana oyo mo tike tukalike ngwerere. Mutinyo yo mo nenosu. Almost imitinye enjire yatigire ne ringa iseni gasiriti ubugimo bwae karomoke mahamu mwabo oyure umuruya niganya ruto mwana oyiga akatama kagenda tanya korokana mpaka bono ekiatamerita kagenda ekikero kitimanye tina kikeko garande gaiga tweresane nabo igo abantu bekinyore kiga bangirese ngaki barega umwana we no munyaruka bono igo ikire grade 8 gukino umwana munyaruko ese gesa gukingie kiga negasiye nkomusana aiga sinde ale ase ononda tebenga oyiga ngina kurulia ese ke usinko ngeresa albuyo yitor nere gaiga achiko tweresa ngumwana oyiga relationship kibabwate nere ngaki umwana oyiga irane tebaka gaiga ekerenge kenne nkiringa ki umwana oyiga akonywe at least umuntu isoki at least amakonya no school fees no ko mukine ondo uratake no kumu adopt yes tekenene nkiria menye buya ageko randi asomo choyiga elito kwane naba abana familia basaiga batwerese gori mwana oyo nere nko muleta ande singi chobona bagukwana nerere sa yae togenda ndale nchinguru kwa Mac Night ongnambiole Bia mono kwani yango asante bia mono sana bia mono kongo giti missing kongo missing kai ongina kwanza nte kora gwakira bia mono singi nchowante ingankwale ndito mwana karangere sango story mwana nande boiri kyobwate nere ono mwana one ninanga mwana ona urenge obana nkumbuko mochokorulia bono je ngumututa nyani gote kanya begetara bara nyani tatu akamwana kasini ngabeka robere okay bone gendege umwana nabanyamara sana chiko bono naiga obaire monto manene anta bode sauri ende yansipi nabali buyaiga ndote bya ngaki mwana iyo wachagete komolera ngaki mwana nyarandra tuweke ngwerere eke bariri ngukamenya arenga mabere umwana nyabere kanyaga nere mugondo ariyo se mwari tina bakora nyamubereka abana barenga nyumba bamubwata rende nyo abwesende bano mwana jete ko bicho kankarara mbuya mono isaka kuli nangina taiyo bona ni kitawa kora tigo mwana ya samukini lisobo samenyete go ese mochokoro anyo mire bono yorengina ngaki arenge arana tingo manya tinya beti anya bilepi ganya anda to kamare ko bariri ina kasira
na ando monto mare koro nera gasi na ngina kora agasira isa nera agachaga isa agasira pono ngatikiru umano kanya tikiru umano yo bicho kisui bairo monto manene inje ngotena satigamo amukini abantu batuligereti bamukonya kini ono asa yo kuligereti pone ankiora mate igoro yo mochikoro yogo igoro yo oyo rata como support esa como support ta konderende nganengia amukini ingindo jo mwana mbuyari alright mwana ndo ja kako ganda ziko na kwa kwenda korolia batamu siale menyali ndo jimbi aba mubwatete okay mancho maligere tinte tiko kwana mangana mangene mongena na norose na muroire na ndibuna tebirenga ereta o ebire binte binge na nde miaka yarachire miaka yarabe tekoreta ngina corona alba mete nere ase enkaiga bon oyongina korolia bona tekoreta ngina koro ole senke iga nera to ese gure mwana oiga kokina kwae umwana ine erbye kangu kwana ara mangana ene era ngomaleta tole baadaye nera ese iguro ya boy gonga kiabere kako because part and understand the scenario yon spigo chagocha baka bna ikiriga togenda ndale macho muligere buna nawe te inga bona tigande te ngina koro umwana oiga nera to ese iguro yo kina ko mwana oiga senjo ngina korolia mware miaka ya chira ke na boy koeresa kwae na bokota nande miaka noroje enga kinero miaka goika bintu gete bia kale wacha kubieba abe kunyarikananga na nyengi na krolia oibire lakini rende nero bakomo gongeti mweto robere imagine ko robere mwana utali ugo hande baka mabera asoka ebi sana omonda asante samali tanga kibro samari tangro kubaskari anyangara mamanya omwana oyo iga igaro mochokora ari omwana bwe kamati musubati omanene bwo mochi oyo iga mbuo yale lakini nachetaga siro musubati oyo iga kera asirete natigete bakabamura bakabamura aba bona mukomo muromo kogoti nero yore ngino omwana oyo iga meri ekera mo yore be kamati yago yore kamati yane bona kamati yago mukamo muroye jatekanyora mukamuroye okay bona oyo bono yo ari omochokoro rende bono totebe kera amonyora omusubati oyo agachaka ruoro rakagenda omwana oyo kare kengwerere tugacha konyora omoigwa bono ino omoigwa itu tokumuruka akamuretera ngina koro oyo oyore makobyara bono nabaigete gaiga baba akamurenda ngoka matu arenge tukamubwate sikwa morera ekerachi goike emyaka ng'ebere isaka ira nagachaka moyo kera moyo akamoira boneke iso mwana oyo abana ndengura bolinde ngaki mamu nkiata moerete ngina konyosiri erieteri tumurugete meri ekamati eyi meri yari koroko nabari koroko maria bono buno mwana oyo agotoka yangina koro bono ngina koro tari ngororo omonto orenge moyo nsokoro yaye na monto mugakoro tari konyara kurenda mwana bamuira ni sobo ngina bono bakamureta iga rende bono sobo meri uyaru kirekereza bono tukaba tukumulinda na mama gaiga mama ngu kamarenge akaboko mulendo kuna koba nera kerachi goike myaka ng'ebere isaga chaka moyo ekera moyo tukararindo manyana gatakira omwana itu omwana noyo ye no mulini tukamwaka moira kera moira mwana utachieti komenya na nchirangia one tuka ngaisenere ngusinkuri arenge kiaye wende umutigando onsi kera mutigando onsi bono omwana akabugo chandika abairi babo bagacha bakamoye bomochi oyi bono nande mate bakamoira bakamubeke skuru bacheta matanga bakanyora enjero omwana oyo achandikete bakarora tiga bamoire rende bachikumurenda bakamurusia seise bakamurusi bona aseise isana bakarurega igogenda mpaka bukeroka uchiomorora akibonekera achagete kurwara agacha agasira na basire to omwana oyo omenyete abukeroka asabairi basokoro yaye baise bono bono nando yo momo irio bagachaka murusia akamuira ni gocha mate gaiga agateba tiga muira arambesi akaiga alafu amanya kuira nasa ira ni school agachaka mukwamia bona kera mukwamia atachi kumuira ni gochigari umwana oyo agaswa komenya gaiga uri grade 3 alia iganyatie kare gosoma riangoko bada sobairi baise sobo bono yani asabairi amenye era angena sobora kini amenye ta asabairi baise
bona akabera ororo umwaka uyu mugima takureti kenga grade 3 na rieri nchete gotebi gunga mwana uyu asumbugete igubuna chandire ntubona kanya twebire tumaite ng'umwana uria asaka amenyete na amenyete buru na amenyete burungi ari togocha gotebi gwigu mwana uria inubu na amenyete igubuna chandigete igaguturunsa diso chigotuchinsi yaguka mokora kio manya kwende school ngacha kubaburi goye ngakira abaigwa babana esimu na robi bale ngo baburi ngibona umwana uri umukaya achiete banteti nguri mame uri mukunyarana nero uri ne chokora atakire tumwire no nyambo zongo tumutigororo senge just tumubegete tabwatiti machiko umwana uyu wana umwana uyu machiko ki mwana ngamuburi ibonaki ngambate ibone gento mokora inu nganjire ngende moyi kagonsinyana inchero ori nabongo bwati njera mokobe usongo ni nyeroche agante bitiganda arengera linko gotebi usongo bathe kumuira bamubeka seji chokora kai enka kuika magoroba igati aringe chinsa 10 ukongakere simyo gwante imame ndake togende bakasegete onyoro umwana uyu no akorete no ari ayonya gokomonyara omorete niba ngagenda ngo ikagabo nganyora ritukeri erio musubati uyu aselirio umwana uyu muitira murume to mugongo amuriete use tima itinga inki akorete umwana uyu nduchieti kona kobori nganyora bono no ari ange igabwa sechichirani nkogenda guchiorora kera bandu chikurugeite bantetia yemo koyone gwakorire buya gwachire otokonya no musigo kumuburi omoko musigo kigosi haya nincho nabatogo kweresa ngwisaranso muchioyi bakongeresa ngo baburire ndeka yo mwana oyare bagonte byochire kambi lakini ngoira nari tiarenge chinsa 10 nkamuganya chiko bansa 11 iga mwana oyagacha bano maite no iche konyonsire iri singenza matuka ariko nyaberire gabu na matare tochikona kumugwati ugoncho kiwa emeche yonse bono no inche moretete kare grade 3 korwa bumate okay bona kereba aicha korwari musubati uri okomotebi nga kwani oyu nyogokoro uyo mwabanya koyoro nyogokoro yorokire mwana uri ogocha mbaka asende ngo mukwani babanaki kumuburi no manyete ugongani tamanyeti umutebi no kani togende naye ogonte uri okomotebi nga uyiga chire gokuoyi mogende koma nandi konyetinda muteigo senera nacha kuoyi umwana uyo okuchikoigu gogontorera ogoswakorera umetwensi bono togoswakorera ngomanya komotebi nsachi yaerire no mongere bintu byaye togende ogomotebi swanyomba imukie bitabu byao mwana uyo ogoswanyomba kumbe musubati uri amurinete chianga kurwarita mwaeti okorete bitabu ni yanga ye school ngomuburi tukwari kubugurire nde bintu byao togende ngana bye bibyo kambwate komotebi shida teyo totire tugacha tugaikagaiga ngachangeresa baba igwa mwana uyo no uri igwa baba gontebi mutiga berega iga ngachaka bono go process renda so school nkaenda kerora nkamusabira libaga kera namusabira libaga bagantuma rende transfer form kuru riango kabo nkagenda bwe school we yarenge gosoma akera bari mu bandoche banteti gakyumongina naye kwa iro mwana uyo gaki kwa mokonyire kwari gwancha onyandirija buo yarenga ngangwa ari kurusi mwana uyo aitware ko musomi lakini esenge njo buo yerare muire nande mumurende na shidende yonsi yakonyora mukoreki mototebi lakini nje kurwiri nanya kuira na gochorora nje kubatebi shidende yonsi no mwana uyo nabamenyete buya lakini rende emechando nero ragwitero umwana enyaruka bonuro cyo mongino ritari kwenyara nere bamenyete komo njerende te yabwate umwana enyaruka encherara aragani okogani kwaye tari gwikira ni kubirengereri igwa nabwate obokongura kine na ncherende sengenjo ngando mobura kana ncherende te yombwate ase tokonyara na mukamo muri oyo minto nko musira tora ase tokonyara lakini ntori gwikira buno okogani kwaye gokorete buno okogani kwaye kore igo twarenge gosabanga onde bwensi ora roro mwana oyo gosora nche ko ruobokonye gakianja mokonye ase skuru no mongaini yale sana no ene kera atigire skuru abenga narwara abarimu bagwake simi kobori nga nkimeli atakora atachere skuru igo nanchirando statiga bono eshida no bolemerwa mongina noria nanchirendete yabwate nera nabali sikoga igatari kore matari gokora kende bono na ntue to kumusira sto kunyara sengenjo na ntu minto ne koreta na ntu minto ne roro ne tuganeti bono yesaliri kwa moet kale grade 3 paka bono sobelia abayiri bali kwa mu stage bali bana kubwati
no na baisemoke ebagoteba ng'a ntwe manyete mwana uyu ntumumanyeti ntumumanyeti ikiagera kera tware meiru tukubakira no ene siminga gakimugurire no ene karamu yoka ebagotebi ng'a ntu mwana uyu maita ntumumanyeti bamuraba mu mukaya bamuraba mu abomukaya bamumayete lakini bakoriko kana isi nanti yabo singenjo kamati yabo na nyomiro bono lakini bono mwana eremba mumanyete yamba mumanyete ngiyeko gera bakora iyo tebanga maitinga mukaya na atigete mwana mamu mwaba chiete mbiya mono mukaya nande na elia atarachi goku nanywa meto mugusubati naro okay lakini na musubati uinera tamanyiti mwana uyo tarani tatageti kumumanya oibono lenga bono ngina moke mama wa kambo Asa kanyora banere nabwata abana batatu achete no yomo onyo akanyora babiri mukaya akamanya goku wa yani mbamu maiti pi osebono ba betting yani asikigo bono nabo bamumbetigo bono obocha yani okoranga style yeri bamwange tokorwa boke bwaya gositingu manyanganta bikia bwate baroche no ende no mwana olenge bone baroche ngana bare igo bochokora walende batingu manyangambo chokora kia bwate lakini kitambo lende toleto omwana oyo gaige bare gontenga ngano omoibi igakoibe endagera akoiba chibesa gokoraki lakini bunare nyomba nabo toko mwachi bese nero gutugachira ntwana kororo ukoiba buna gochie skuru nabagocho gosaba keria atagete ntwana kororo ukoiba bone kere ngo muisaransi kumuburi baba ina ari gotebi kwe kware ngo omoibi inki kiare kogera ukoiba umanya gontebi nga baba tigango tebi ngo sabe getabu nalino nabo kigunsadisa nakora chigas chonsipi lunch nagende skuru ndenjara no encha elitindi goika konyu ngo gende skuru ngoira na lunch namanya gotebi gunga nyomba turi kuigoraya no moibi kenda gokocha magoroba manya gokoigorere nyomba ejina nakiki ari kogera nkonyore no ene besa sebekire na rusi na iro hoteli na be kororo kusudiriria anserire na nje naenda nanyu nari no ene lindasi na ira nesku esku gachagete surviving karo muke mwana ugiririti bono emiaka less than 10 agweterigwa nande nyaruka nyaruka bono kwa moretire gaiga obete myake yonsi ipi school fees yabeire buno kunyagotema mo kwateba na muburaka na ngina kororia nereta tabwatinzera bono iga buna tukwaniga grade ile ngari grade 8 yale baise kuira na bono goteba nga bono twachenjire mind mwana ito tutagete mobaye kubaracha ninzere ngiya lakini rende enjera bagokwana mpaka goikera boni iga bako baigwete nga grade 8 yare gekogera kera arenge grade 6 yani grade 6 ye ataraenda ga 7 nimba akirete simingo batebiga kyo mwana uyo kagochigokora matemu mogo tema rende momokonya no nyange koroto no ene sogisi no nyankende baka balance ntubona ko mwana achi koba ogochigoso school bakatebanga na ntuma itento bwato musigo okoreteki otomigete eje gaikera tukabwatuka tugakora buna twakorete omwana akagenda school agasoa junior secondary bone kerasoa junior secondary na bagenderete kuna komokonya turi ake asetokonyara lakini emechande menge nera amenyerete ndara komoreta because mwante bana era na bagokwana osaba kwa gobona buna ayo mongi no mete nera nkiorate imorigereri to korigeretinga ngokonya kiara omwana oyara atake ondora atake kumwadopt atanga bono ninchina hamuyire kumwadopt omwana yabo yone ngiche bakaguturikirane kabisa amanyikane nga yare nande ngene kinga nimobeka amenya bya mwanchirane abato gwanje ndo kwanga ibange buya ondora atake kumo support kale weiga nabako mu support asenchire ndeon spaka ka kole school nera mu mwanchire nabato ko mwanje ese kamere yigere bosi yabo kwanda ngo murigereri kurigereti igoro yo mwana oyiga nabo igonkiuraga ni mukonyi bune family nje nari ngikugania ukugani kwa naso murigereti oyo ndigerereti omwana oyanyare gokonyo no ene school fees anyari yani diamatengo mwana nyarukero nabwato umusigo manene ando ansi asemuranche ko mokonya nabo moko mu assist kende gionsi ekioranya ando ikire myaka iri akonyoro na mpati bono emesiga bwatoro no murito chianga kiangu lakini rende no nyoruete sobo tabwate no ene yanga na nyorete moye bairi ga bakamona bakana ko mokonya goikeraiga onduranche ko mokonya nere na bakomenta ko mokonya asengenjo nabwate shida nabwate obokongu naende bono buna tuli naere no mongi nori tari kwenyara
na inche pia timbwatike barua ngokora netikonda nkogenda nakora twanyora agatuliro twanakori timbwati incherende ondora anyare gokonya na bagokonya. Okay. Ninde te tobeke namba yawe simu gasonde bwensi urata gwakire simu na bogo te namba yawe simu. 0718 395 8020. Na boko irorera 0718 395 8020. Wonda gwakire simu ono utakete kwa no mwana wina boko mateinga kwa nero. No ndora ta kweni kwa bintu bindi binge nabo bada kweni kwa wetere nambe. Na bakweni kwa ya wetere nambe. Mwanchi muri nkoleta ndu mwana uyo tukwanera no mwana munyaruka nande by the miaka ya bado tianchere tintu tomobeke se screen igo ntuchikotema como bisencheragete elio giria emoliwe naboyo na moko morakwane kurumaega elinera atwerese mangana iga ngakiari omwana munyaruka bolendi bwa no bokon especially nando mwana umaete ngangire kurusobo bona amete sobo ngina kuru bolendi bwa no bokon boni nando mwana igo kinire oikire se miaka nonye akora nona matukae naganeti buna bono pads naganeti chianka naganeti endagira naganeti education and once you rata como support you can even call us with the channel chito na bogo tuakira na wakira Mary Esther na wakira na Cyprian na bogo ngakira nche Magnite gatora nche la ki tura konyo mwana oyo iga na bosti wakira family na ndesti na bogo chapakaga oyo tete go chapaka direct pakaga yanga yago etapakaika onyankuru town kisi yakoru agocha tira ike kemera roche tatira kemera stain aike kemera roche abwati enjere yabori nyamburuga nkai na bakoretwa mpaka gaiga gusabori abori amasoti nyamaji gawika una bagwake namba yawe na bagwake namba yani oyo gwetarende kurumanga igagocha aike kona yeria sip ogo ikeko na yeria sibwatire skuru ekoruku kerora ogo ike skuru ikerora igoro na bakobori naro na bagotonyora osoyo take kwande skuru na baganda kerora na bakwenda kerora skuru aboli mwana kurukunga Mary bosiboli omwenga. Alright omwancho muligire buna to kwande binte byansi yanda yate Mary bosiboli omwenga orokire lietali ngina kuru liyo yo kamati yao oyole omwana bomungino yo twakwana ne nyarukene ne yo yamolete tukwana nere nera twerese ngaki because bono ngwanchi na bagukwana onyaga kwerese kiaroche miaka ligo na maite mono nekenda tabakabona na ba ino yo tanya ko weka na style ende na ko yo ntwana ko moigo na ino ko moigo na naba murau barabu na robi ntu atemete ko batebirende ngonye bono mumanyeti mwana uyo mutago tema muri kingi na renda asago to kabagatebori akwete tayo wa togenda ndaro mwancho muri tigande tu mwana uyo mwancho muri gereria nago te ngankoleta ande Mary busiboli oyule bono mwana to kwandra in question otige tukabwate umutionyomo inusu yatarika none metinyebere kuigura mangana eresiru gwaiga na babo mwabo nabo igo bono tima itinga kiera koroka magokururia buna natabiri guna director ya nega nga magokururia yo mulindete kabwate meti kuigwe kingwerere kibaliri mate ke bigusi muigwete na otol nere gaiga nere atokwanere. She's a young lady na muroche gaiga very beautiful karoto kwandra mwana munyaruka etominatinga mwana munyaruka on the buens either none oyo abayibuli baye baleo tata keriko go chant because abana banyaruka they are vulnerable to very many things bono tabwati bayibuli baye tabwati ngina koro tabwati se koro bona amete na ngina kororia na boigo bono ga no ngina koraruet ke usieke tambe sana Mary Mbiole mwensingo bakwani mbiamori samarita Mary bosiboro mwenga Mary koigura mangana babo mina kwane gaiga na babo mamu mwa babo mina tuere sangaye story yao because you are a big girl now you can explain yourself to tebiango about you yote ilikuwa tuseme ilikuwa ni kitambo na rengo mwanene na renge nginyo tutekera na rengeka halafu twarenge na tatu mtoweka ilikuwa lakini tatu mtongonyo arenge ya renge bona kakwenda ndonse no tore nere no bono andonse stogoch no tore nere egachega ikera rimase umusubati gitabu wange ankagabo karokiro Grace akamwa goteanga
nabate mwisiko mwabo orandende bono ng'enda ororo tatumino bono Grace oyo buna baigwananete bagateba ng'ende inyorete bagacha ritkerimo bagacha n'abantu bakeroka bari gocha kumuremera echo bono bagateanga twende ntuimugete ngasibigo chiange chimbese ngabeka chimbese tukagenda keroka keroteka keroka ya bono munganyora mwisiko mwabo oyu Grace ukarukira nora bono akamwera agateana bakondenda ganchakire school nikuwa nursery nikaendelea hadi nikafika grade 2 kufika grade nikifika grade 1 nikienda tu na ngweta na renge nilikuwa number 1 hata kusoma sa ikafika time hiyo enyangi yari gochiko kwariganigo Grace uyu agacha agateanga na iwete bubengeche ndamuberes alafu nitarudi zikifunguliwa togacha kero twikorora na maite gokoregas no nyina ringo moke ngokora na ringe hon tugakore skuru riachi koigoro agachaka kuumana na mwisiko mwabo tatagiting'erane komoteinero ngire tororo tatagiting'enda gento ngiyongo chigokora bakagosana renda amutei kwanza nakanire kuirano abuntarakana agakana bono igabidi naberire igajunare gupinga kero nabera bono ga yarenge kera mate chache bon kero nabere tororo nga akansoire ngo ke school ngasomo bati igaikera bono buna riri school yachi koigoro agachaka gokongi bono bogima kuragira tatagiti na bongorosi nabwate duka twakarosiri chabati na mandazi na bintu binde bikeyo na bongorosi lakini tari gutakangune na nyora imbwata maftara ngaki inyumba nichengo mop keregende ya nyumba nichengo kora era nabo kumonyora isaranste ni sim na indembe tinkora ni biboko on yabona na menyitego keronda kora tiega siengo itwa kondo momogongo mari kwa magoko akangiteire michibi ne na maino bono igachega ikera kero naswa kero nabono nasweterenga ko grade 3 ngaberorora chimbori ninche narenge korora nabatu mufanyikazi lakini agatakire nakore gasi erene ya mugondo yoka agatakire ng'ombe ninche ngakore gasi ngubuka saa 9 ninda nakame ng'ombe nacha naibekera ng'ombe ndagera na chingoko chimbori nakora namagwecha na nesibi nende school abuna rosiri baka mandazi aguchikoniwo nigo ko maite krosia mana school grade 3 kai alafu bono tagatakire tinare kuragira no nyine kerongo ende school bona agachira lunch rinde tingo cha juni maite ningichaka mabongo ikana indengirana ndore mbekere ng'ombe ndagira nyamente na match ntaibira ne school abwata bana bandi na bwata bana bebere bati walikuwa wakubwa mmoja alikuwa ameoa mwingine alikuwa form 4 bono lakini wako wanaishi nyumba moja okay bono eka bono ningigorere kore school lunch tindi gochaka bono juni maite ningichango ikana indengirana rinde mbere school na windagire school userinde na bonkora no nyina matukata tutini koragira aigachega ikariri ari guse bedroom ngorosi endagira na bisa endagira buna chapati amandazi na beka nsiye mattress ana ringorosi endagira alafu na ringocha na ribono ririatayo na chanare guse ririndaire bona abutama itingo sieke bedroom asanara na ari na kora mambiki maite bono ni mukatini ko banchara bona agachagaika agasachi makanyora amandazi ayunse ni chapati ariri achageta gote abangu ibande ndagira ni ndagira tindi kuigota nti chibesa cha kwanza chigosira tindi gochana tindi ngochanaira agasago sieka bedroom ya tatagitingenda nonyine changa cyane tari erongorere tengorukero kana chitenacho batia kwa nataka niva sasa ikafika igacheka kero umusbati getabu karo kilwesta achite koirebi
achite abo agatuma umwana we uchi Nairobi kwira na akagure sabuni ane kere sabuni yati okabune yae agate anche ngorusie binto nenanda kera bona nchinaenda nate Esther uyu agachaka mubori oya kamubona ende kwenda kamote kambori kangita na nchibanga teba tiganta mengende ka kwanza wanchandire ngatama kengaenda ka baba naroro bono urenge ba kamati ya baba minto bono mati church ngabera nere ngarabera nere ngendre school no na mate ngachangate yabari bagante ikora juto komisi matem Ngakenga iko kasoma yango ko bado yango ko primary school DP okay ngaberororo ngasoma agacha nainde bona karanga ngochande gote ebintare gokora sare gonkorera agacha nainde bona gatakangirana ngamukani chango cyane cyatagitengera nororo ju ariko bateya mangana batendo umwebi ndo mwana umube tinikobera nyumba nanchitaga takirensoke nabokonyora ndi gabo goriyoka tindigo genda nanyango chiesa abonde gabo turiyoka bono ngabera ango cyane bagate abangira nchinga bateitinko irana anya mutagitengera neri yabana baina mumwenu waya anda maberes kinje tinko irana bakangazangira nera kininga kan ngachanga bera mate nari babangi nesi agacha nari an achitaka nyara bono ngare kanisa chaga agateba tutire enchirende ngancha togatia eru nari ndochi grade 4 bono ngachanga bera gaiga kambeka ngaswa kerora grade 4 ngasoma bari bakarambi yangweta nari bari mumba maite bono ngacha ngabera rene ngabera kerora bakabona sai grade 8 mbianga kori school abantu banganjite lakini rende ngwekere yarema nanye n'ikipesa school fees abego ikarinde togokora matem bagote bono ju twakaniti togokora serinda mwari mwondo teba tigankanere nakora on ebinto nebinge bikore mananye ne school lakini ngoga sabare baba bagaye batema egera bankorera rinde nanyora wow mancho moligereri abantu moligereti mugano wiga bange mwarule in vulnerable families abantu mbalega ya moligereti mwarwete sich family chintaka mwachande tu mwetereta mangana makongu abande mokoligereri mugano wiga mokorelate with what is happening. But let me tell you, ono mwana munyaruka isasirete mamu mwabo ulengo moluya omunyorete ochiete tamumanyete. Do you know your mother? Gwegete kumorora? Kwanya kutema kuimagine ngai mamu minale wasoboli. Hata nikijaribu siwezi jua sasa. Jua kuna mwenye anajua pale yako. Umeitaka kupatana na mama yako? Lakini sasa hakuna mwenye anajua pale yako, naambiwa alikufa. Ndiye ananiambia alitoroka, sasa mimi sijuangi vizuri. Wa. Tingo nyara kubuli mwana wa maswali. Yani and I don't think nanimbo ati maswali ndagende konya kumbuli. Oyera siribieka. Ogi mabwa bwen speak gocha. Mangananda makongu pakanta nyale ku question. Ande wono maite sobo iseta yonda chikubuli reply. Inakoro tayo. Chiango chia yoro chichinde chia mukanire bande bomu maite. Oyore komotesa ningenda oro, it will never make sense. Umwana nero yore gaiga nekirenge kenente tokole no kumukonya asome no many questions inganga kiga alisakali nini mama mwabo tamanyiri sare tatu mwabo na kwet bono mangana chakubwati it will never make any sense. The sense that will make no mwana yogosoma akonyu no muntu kumukonya nae uligereti okumukonya kwa gonkorokyo kwiga anyorobo menyo buya anyore school fees anyore ndagera asome kintu kyagemba gitigari tugyoka no gusoma onora atake gukurusi bono gasore akoire no anje karanje gonsome gente kenene na menye twa maisha mayaiga nchen tindi nacha na binterinde binene kagichanso metu anchi konga kanira na bongo anchi kyo tabwa tibone una tukwana ibinte nebinge bikobora like a girl
hivi ntone vingi sana ukugani lakini sometimes vyagos tukiingia shule mbiroga nitie vingi sana lakini okonyora byakogosire binaki nyine ibitabu no abukugani nabumogoteigurera mubate project mubanta gukora ebesa yabura nabyo musiko gutaka kuriga egento ko nyine ibintu gotumeka byabura Mwancho muri no iwete even pads nabeko bako ngumwana we konyora because nkuko no babo mwabwa gatebanga na nanjira yo konyora nere no muko bonsi nababuraka babugati bagaka babo nambara bumbabwata abana babo. You can just imagine. Let's help this lady. You can just call us. Ubungakira si Magnite, abubakira Mary Esther, abubakira Cyprine. Aboige namba ya babo mwabonto ikaga igansana boko mwakira. Oyo tete gocha bakasa igantu ateba you can come. Gwe direction kurukemera bakaga iga manyamburuga na boko boli. Na boko gocha bakakira school no agasoma. Elio confirm that story to be if you want more satisfaction. Kerora school we grade ngole. Grade 8. Grade 8. Yeah. And you are performing well. Yes. What do you want to be when you grow up? A surgery doctor. Juu watu wengi wanasumbuka hapa nje kichwa na pia hiyo ni kazi nzuri sana kusaidia watu. So you want to be a surgeon? Yes. Na kitu kingine? I'm engineer. Yeah. And you know you will achieve. Yeah? Na mimi nakuona you are a bright girl uta achieve, si ndio? Yes. Now just in case you succeed in life, Yeah. do you think you forgive wale ambao walikukosea ama bado una hold that grudge? Mi kwangu I can forgive them because haina haja uweke mtu kwa akili na hata haizi kusaidia. Yeah. Tell your grandma mwenye alikuchukua, mwenye alikunyonyesha na mwenye sahi mko na yeye ambaye amekuchukua kama mtoto wake. Nawaambia asante sana na because I think hata nikikaa mkubwa sitawasahau. Bora tu nawaambia waendelee kuishi. Yeah. We have our leaders, we have maybe women rep both from Kisii County and Nyamira County, both leaders. What can you tell them ama ni nini unaweza waomba? Naweza waomba tu wanieke shule at least hata ya shule nasikianga kuna shule za orphans naweza pelekwa tu nisome so nikuje kujisaidia maisha yangu ya baadaye. Yeah. Thank you, mami. I wish you all the best. Wete ina magoli ya ukwana asomo women rep which inseme chiga cha Nyamira County boigo women rep ya Kisii County because naba gusi anda kwigole buna tebire igoro y'abantu abaiga bamukiniri gocha ngina koro na boigo abairi bae basa aiga aboigo tebire kira arakineka ta kweba asarule kora mukonye na aiboigo ta okweba. Let's support this girl. Let's make her future bright. You and me, yes we can. Timbo atumanga na mangengo menta kuba sai. I have nothing. Yani I have nothing. We just need support for this lady. We need any support, financial support, clothes, emotional support. Na ndo ndibwensi urata ka even kumadopt. Mate no taka kama konya na ndiko shwanga no mobekere bugima bwaye. Bwo na wana bayigambanchirana. No kuchapaka gayiga procedures inchiro umanye kanbona ayo muntu gwe family. You can just still do it. Timba tikende komenta kuruse kenyoreki gya kerora. Kerora ni gotoka ime Nyamburuga ni gotoka ime ya Kemera ward ime ya constituency ya Kitutu Masaba Nyamira County.